Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer nees e Promi-Quiz, dat heescht mir sichen den Numm vun enger bekannter Persoun, We are looking for the name of a famous person, nous cherchons le nom d'une vedette. Promi, prominent, c'est quelqu'un qui est connu, famous. Nummer eent, Moien, wéi heeschs du wann ech gleeft? Dat gëtt elo an engem Wuert geschriwwen, sou. An dat ass dann d'Äntwert Nummer 28. Déi weisen ech iech dann zum Schluss. Nummer zwee, Wéini bass du gebuer? Ech sinn den zwanzegsten Dezember 1998 gebuer, dat ass also Nummer 22. Nummer 3, Wou wunns du? Wou wunns du? Do, 24, Ech wunnen zu Paräis. Nummer 4, Bass du bestuet? Bass du bestuet? Dat ass den Numero 19. Neen, ech si Jonggesell, célibataire. Nummer 5, Wat fir eng Nationalitéit hues du? Wat fir eng Nationalitéit hues du? Ah, dat ass de 17. Ech si Fransous. Léisung, dat ass d'Solution. An hei ënne vu 16 bis 30, do fannt der d'Léisung hei fir d'Froe vun 1 bis 15. Nummer 6, Wat fir e Beruff hues du? Jo, hutt der et fonnt? 20, Ech si Futtballist, also hie spillt Fussball. Nummer 7, Bei wat fir engem Club spills du? Dat ass de 27, Ech spille bei Paris Paris Saint-Germain, PSG. Ici c'est Paris. Ok. Nummer 8. Bass du Weltmeeschter? Ooh, Champion du monde? Weltmeeschter? An da seet hien, ähm, jo, ech si Weltmeeschter zënter 2018. Dat ass den Nummer 25. Oh mei, sinn dat elo schonn 3 Joer hier, datt hie Weltmeeschter gouf. Nummer 9, Vu wou kënnt däi Papp? Vu wou kënnt däi Papp? Dat ass den 23. Mäi Papp kënnt aus dem Kamerun. Mäi Papp kënnt aus dem Kamerun. Nummer 10, Vu wou kënnt deng Mamm? An dat ass. Jo, da bleift just nach eng Méiglechkeet, dat ass dann hei de 16. Meng Mamm kënnt aus Algerien. Ech hoffe mol, dass ech dat elo sou richteg fannen. Nummer 11, Wéi grouss bass du? Wéi grouss bass du? Dat ass den 30. Ech sinn ee Meter 78 grouss. Ech sinn ee Meter 78 grouss. Nummer 12, Hues du e Baart? Hues du e Baart? Dat ass männlech, dat ass net eng Baart. Hues du e Baart? An dat ass den 18. Nee, ech hu kee Baart. 13. Hues du Kanner? An dat ass de 26. Nee, ech hu Keng Kanner? Nach keng Kanner. 14, Verdéngs du vill Suen? Jo. Verdéngs du vill Suen? Est-ce que tu gagnes beaucoup d'argent? An da seet hien, wat seet hien? Wou ass dat? Ah, 21. Ech verdénge ganz vill Suen. Vachement beaucoup. Oh jo. An dann 15, Merci fir d'Gespréich, bis déi nächste Kéier oder bis déi nächst Kéier. A war. An da seet hien, dat ass den 29, Gär geschitt, Äddi. Sou, wësst der ween et ass? Futtballist. Champion du monde, Weltmeeschter, 98 gebuer. De Michel Platini, nee, dee war ni Weltmeeschter. De Yannick Noah, nee, deen huet Tennis gespillt. Den Henri Leconte, nee, deen huet och Tennis gespillt. Déi spillen nach ëmmer Tennis. Maja, da weisen ech iech en. Also, een, zwee, dat ass de Kapp, seng Hoer, seng Aen. Jo, voilà, hei ass en. An da kopéieren ech seng Foto hei uewen hin. Op seng Plaz. Do ass en. Jo, kennt der och den Numm? Dat ass also dann den 28. An da weisen ech iech den Numm. Dat ass den. Wéi ass dat scho méi schwaarz? Sou. Mäin Numm ass Kylian Mbappé. Voilà. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op YouTube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.